Kas kunsti saab? Ajapuudutus. Millest see pilt sulle räägib? Mis siin toimub? Toomas Vint on lõuendile kannud kujuteldava stseeni, aga muutnud selle nii tegelikkuse sarnaseks, et meil on raske aru saada, mis on mis. Võimalik, et see ongi kunstnikule oluline taotlus, viia vaatajad tõelisuse ja näilise vaevu tajutava piiri peale, et lasta balanseerib seal nii kaua kui kaotab tasakaalu. Sel pildil pole aega, ruumgi on välja mõeldud. Taoliseid ajatuid teemasid võime kunstnike liidu aastanäitustel tihti kohata. Paljude loojate jaoks on regulaarselt toimuv ülevaatenäitus ainuke võimalus oma töid laia publiku ette tuua. Võrdlemisi tihe paigutus saalides ja mitmekesine tervikpilt annavad ühele teosele võimaluse ellu jääda vaid siis, kui see ümbrusest eraldub ja vaataja endasse nii-öelda pildi sisse meelitab. Traditsiooniteadlik teostus ja ajatud teemad tekitavad külastajas omakorda oodatud äratundmisrõõmu. Tiit Pääsuke näiteks lubab meil olla lummatud värvidest, kompositsioonist ja kunstniku lõuendile kleebitud pintslitest, igavesest maalikunstniku attribuutikast. Paljud nooremad kunstnikud loovad aga mõeldes konkreetsele neid ümbritsevale ajale ja ruumile. Nende tervet näituse saali haaravad installatsioonid käsitlevad tihti ühiskonnas aktuaalseid teemasid. Ede Raadiku parim, kes sa kunagi oled, keskendus näiteks soorollidele. Kuulsate parfüümipudelite eeskujul valminud klaaskulptuurid juhtisid tähelepanu reklaamide stereotüüpe loovale mõjule. Tõepoolest, põnev on märgata, kui valdavalt ajatusformaadis näitusel on teosel ajaline dimensioon. Millisesse perioodi sinu elus viib sind see vaibaklopits? Või on see struktuur olnud kasutusel hoopis turnimispuuna? Silvia Soosaare skulptuur toimib mäluväestikuna. Kaasajast võib kõneleda ka abstraktsioon. Mida ütlevad sulle selle maali värvid ja vormid? Kristiina Kaasik on lõuendile valanud oma tunded, mis puudutavad 2020. Aasta kevadtalve depressiivsust meid ümbritsevas elus. Isikliku emotsiooni väljendusjõud viib kunstniku töö omal kombel pildiruumist välja. Rein Raamatu Meie kaitseinglid on humoorikalt ajalikku ja ajatud siduv. Tema pildivälisele olukorrale viitav süžee taandub pildi naivistlikult sümpaatsesse oma ilma nii pea, kui see olukord on minevikuks saanud, unustatud. Millise teose esitaksid sina järgmisele ülevaate näitusele? Jaga meiega oma ideed, kunst avardab maailma. Ja kindlasti uuri ka sarja teisi osasid. Kohtumiseni!